Chéquense, reparación de cool deck existente. Estaba así en mal estado, se tumbó lo que se pudo y lo que estaba mal agarrado. Y ya venimos haciendo la reparación completa. Chéquense. Poniendo este concretito, una plantillita con cemento delgadito para que tenga buen agarre. Y aquí haciendo la magia, miren. El chispeadito, y ya que luego de punto se hace este terminado.